morning, good morning, good afternoon, good afternoon, good afternoon ngayon. Today is August 11, 5 times six, Budoy. Alas 4:20. Maupay kagab-i an pasundayag kan Little Miss Tanauan. Yana, Mister Tanauan liwat. Oh, amo yana it kuan, amo yana iton pasundayag niyan nga gab-i, Mister Tanauan. Igtu-tour guide ko la anay kamo. An sitwasyon yana didi ha plaza. Time check, Budoy. Alas 4:20. Nakulopan kita yana. Ay, ganado la pagkinaturog. Uy, maupay didi lagi ha plaza, oh. Pira na la ka adlaw, makuan na liwat. Totoo, dolor. Aray, good, ah. Ig-iskapo ta na la ito, di ta na papakita nga. Oo. Waray kita kanina liwat makagkuan han aga. Kay at mga ala 1:30 kita nangaturog. Maupay kagab-i an pasundayag kan Little Miss Tanauan. Yana, Mister Tanauan liwat. Oh. Hoy. Oo. Hello. Oh, amo yana it kuan, amo yana iton pasundayag niyan nga gab-i, Mister Tanauan. Oo. Oh, amo yana it aton pag-aig. Ay. Igtu-tour guide ko la anay kamo. An sitwasyon yana didi ha plaza. Oo. Oh. Nag-ayad hira. May palidol. Duduha, tutulo na lidol. Oh! Ano ka? Napakuha ta adi. Napa-shout out. Wala, shout out. Ngaran. Okay. Hala, ginatago ka pa man. Oh. Oh! Oo. So, baga, huruhandos la it aton yana. Yana, pangandaman gud man hit mga nagbabaligya yana didi. No? Didi ha plaza. Good. Oo, good afternoon, man. Maupay dinhi. Amo dinhi siya, an sign of love. No hate, just love. Oo. Uy. Di kita agi. Adi mga brother. Uy, bones and beer, oh, beers and bones. Oo. Adi na ligid. Adi na Guro Gidli. Damo na tira ni pagtuturungaon. Ay! Amo nira mga pisto. Kusinok. Roll. Oh. Parang. Padayon to timang round. Kusinok. Kusinok. Yana, baga nangangandam pala ini. Wala ka na gino, music. Paro. Don Kate's Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Son Kate's Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting Hello. Oo, sa munisipyo, as usual. O, may-ada ngay-an dinhi Incident Command. Oo, kanan Tanauan Emergency Response Team an MDRRMO. Nga may-ada gihapon dinhi nira mga, may-ada gihapon permanente iton. Sun Cage Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sun Cage Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light. Ta, di waray ta kapakita pa. Oh. May-ada ngay-an dinhi mga sandals. Oo. Gusto niyo ka mabutong kan sandal? Waray ta burutong. May-ada man Merrell. Merrell na ito kinahanglan. Amo na ito susulot. May-ada dinhi mga kuan. Mga kanan cellphone. May-ada tag 99, libre taod na, tempered glass. Okay. Ano una, tag 250 ito. Yan o. Ang barato. Pinanggulan han pagkinanmahal. Oo. Adonis! Oo. Okay gud, Adonis. Sige, sige, Adonis. Ano eh? Gigib, Adonis. Oh, hala. Nawan nira. Ano yung mga irinuman? Pipili la kami. Uy, maupay nga kulop. Yes, madam. Ba? Amo na ini. Permanente gud. Piraw. Piraw gud. Oo. Sa Abidrados. Sarado pa kanda Harold. Ito nga yung mga hinero, ha? O, waray ta pa hin kakuha, ay lugod. Ito yung dinhi amo mga bag-o, mga hinero, mga kalo. O, ano? Mga suruloton. Hoy, pararit la it waray. Ay. Ah, sticker. Oo. Panalipdanan. Oo. Okay, panalipdanan, ano? Thank you. Fresh green. So, haligot la ini aton yana himangrawon, ha. Oo. Buwas mamurot la ta kita. Tanan siguro an talanay. Again, this being your friend from another star. Ako yung makabilin lagi ako nga ubos nga sangkay. Ako sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup, chup. Oo. Buwas kita. Buwas, Miss Tanauan. Miss Tanauan, buwas. Okay, okay, okay.